Guys, magandang hapon, magandang tanghali pala, tanghali. An update pala sa motor pool namin. Yan, nalaglag na ng ano, combine puting tapos hukay ulit. Maluwag. Pantagas. Maluwag lang. Pangina mo. Yawa na ko eh. Yawa. Ikot ba? Maluwag, maluwag. So guys, good afternoon. Magandang hapon, magandang hapon. Alright guys, thank you. Update lang ako sa motor pool namin. Mamaya buhos kami.